Уҫӑ хула порталта Шупашкарӑн хисеплӗ ҫыннине палӑртассипе ыйтӑм пуҫланнӑ. Сумлӑ ята кам тивӗҫнине хула кунӗ умӗн пӗлтерӗҫ. Сасӑлава кӑҫал ҫичӗ ҫын хутшӑнать. Шупашкарӑн хисеплӗ гражданинӗ ята хулан аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсене параҫҫӗ. Ҫак премие 1980-мӗш ҫулхи ҫӗртмен вунсаккӑрмӗшӗнче ҫирӗплетнӗ. Ӑна тивӗҫнӗ чи пӗрремӗш ҫын, Совет Союзӗн икӗ хут Геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт. Шупашкарӑн хисеплӗ ҫыннине ҫулсерен хула кунӗ умӗн палӑртаҫҫӗ. Ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура удостоверени, хӑю тата кӑкӑр ҫине ҫакмалли ятарлӑ паллӑ парса чыслаҫҫӗ. Чи тивӗҫлине суйлама хула ҫыннисем те пулӑшаҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн 23-мӗшчен Уҫӑ хула порталта сасӑлав пырать. Ку е вӑл кандидатшӑн кашни хӑйӗн сассине пама пултарать. Конкурса хутшӑнакансенчен пӗри Ираида Полбинникова. Вӑл 1974 ҫулта физика учителӗн профессине алла илнӗ те пӗтӗм пурнӑҫне пӗлӳ парас ӗҫе халалланӑ. Халь вӑл тивӗҫлӗ канура пулин те Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицейра ачасене вӗрентет. Унччен чӗрӗк ӗмӗр лицей директорӗ пулнӑ Ираида Ильинична Раҫҫей Федерацийӗн пӗтӗмӗшле пӗлӗвӗн тата Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ҫавӑн пекех ӑна Шупашкар хули умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн медальпе чысланӑ. Шкулта ӗҫлесси пысӑк телей, тет вӑл. Анчах та хальхи ҫамрӑксем педагог профессине сахалрах суйлани пӑшӑрхантарать ӑна. Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Козлова авалхи юрӑ кӗввине калать. Сӑмаххисене вӑл хӑйӗн амӑшӗнчен ҫырса илнӗ. Сӑмах май, Зинаида Алексеевна чӑваш халӑхӗн диалект сӑмахӗсене, ҫи-пуҫӗпе юрри-ташшине упраса хӑварассипе тӑрӑшать. Ҫак тӗллевпех вӑл 35 ҫул каялла Уяв фольклор ансамбльне йӗркеленӗ. Ӑҫта ҫитмен пуль, Кӑҫтан кӑна юрӑсем ҫырса илмен пуль, кӑҫтан кӑна костюмсемпе хушпусем, тухьясене пухнӑ пуль. Ялсенчен вӗсене реставрировать туса сцена ҫине кӑларнӑ. Юрри-ташшисене мӗн чул 35 ҫул хушшинче шутласа кӑларма та ҫукка. Зинаида Козлова Чӑваш Енри тӗрлӗ районти чӑвашсен йӑли-йӗркине кӑна мар, Пушкӑрт тата Тутар республикисенчи ентешсен авалхи пурнӑҫӗпе кӑсӑкланать. Ӗлӗкхи ҫи-пуҫа тӗпчесе вӗсен копийӗсене ҫӗлеттерет. Фольклор ушкӑнӗ вӑл кунта пур енчи чӑвашсен юррисене те юрлама пултарать. Вӑл енчен районти фольклор ушкӑнӗсен, например, Патӑрьелӗнчи кӗпе тӑхӑнса Етӗрне юррисене юрлаймастӑн. Вӑл эклектический уже фольклора пӑсса пыни пулать. Раз Патӑрьел тумӗпе тухрӑн, Патӑрьел Каҫал юррисенех юрла. Пӗлтӗр Уяв фольклор ансамблӗ Раҫҫей Федерацийӗн халӑх пултарулӑхӗн тава тивӗҫлӗ ушкӑнӗ пулса тӑнӑ. Ҫакӑ тата яваплӑрах ӗҫлеме хистет, тет Зинаида Алексеевна. Шупашкарӑн хисеплӗ гражданинӗ ята кам тивӗҫессине хула пухӑвӗн депутачӗсем татса парӗҫ. Вӗсем интернетри сасӑлав кӑтартӑвне те шута илӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.